Gubernur Jambi Zumi Zola Zulkifli melakukan panen raya padi sawah Jajar Legowo di Desa Malako Intan Tebo Ulu Kabupaten Tebo Sabtu sore. Pada kesempatan ini Zola mencoba alat panen. Alat ini untuk meningkatkan produktivitas dan produksi padi. Zola berharap panen raya ini dapat memotivasi petani untuk peningkatan produktivitas pertanian. Kami, pemerintah provinsi, insya Allah tahun 2018 seperti yang diminta dibutuhkan oleh para petani, kita akan bangun irigasi pinggirnya, ya. Supaya apa? Supaya pengairan tidak masalah. Nah, tetapi juga ini sesuai dengan arahan dari kementerian terkait, dana desanya mohon dibuatkan sungguh-sungguh. Karena kita pun harus siap dengan kondisi-kondisi yang paling buruk sekalipun. Jangan sampai nanti para petani ini gagal kerja. Luas lahan sawah di Desa Malako Intan sekitar 293 hektar. Dari Tebo, Yudi Pramono melaporkan.